Hoki mai anō rā e te iwi kia tirohia ake ngā tatauranga kōwhiori o te 24 hāora nei ināianei. 16 tāngata kua mate i te ringa mātao o te kōwhiori i ngā rā 13 nei, engari 12 o ēnei matenga nei i wehe i tēnei ao i ngā rā e rua noa nei. Nā, mēnā kei te kōrero tātou me, mō ngā kēhi hou i hua ake i ō tātou hapori i te rā nei, arā, e kite ana koutou, 9,563. Nā, ki ngā kōrero mō ngā tāngata kei roto i te hōhipera, 528 tāngata kei te hōhipera i tēnei wā e tūroro ana i tēnei mate urutā nei, 28 o rātou kei roto i ngā wāhanga whāomoomo. Ki ngā tatauranga mō te kano āraitanga o te iwi Māori i tēnei wā nei, kare anō ēnei tatauranga nei kia tino neke whakamua, 91 ira kati rua ōrau kua whai i te pūwerotanga tuatahi, 88 ira kati rua ōrau kua whai i te pūwerotanga tuarua, ko te korero rā ia mō te pūwerotanga whakaū, 56 ira kati tahi ōrau.